Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Sanmdi le 24 Fevriye. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvester Radegonde, i akey bann diplomat dan en koktel anyel pour remersi zot pour zot travay pour ede fer Sesel avanse. Sesel in remersye Zapon pour son sipor, sa pandan selebrasyon 64yenm laniverser 126yenm Lanperer Zaponnen. Minis Radegonde i vizit 10 letablisman touristik Anse Royale, i dir satisfe avek fason ki zot pe debrouye. Bann servis lasante ek klib Rotary i organiz en aktivite pour fer piblik konn plis kwa ki diferan lorganizasyon i ofer an term servis lasante mantal. Nou pas lo bann detay. Korperasyon, dyalog, solidarite, respe pour bann pei souvren e drwa bann nasyon i bann prensip ki lemonn antye i devret swiv, olye ki kontrol, lopresyon e menas kont zis serten ki benefisye. Se Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvester Radegonde, ki'n dir sa pandan sware anyel organize pour manm kor diplomatik. Sa sware ti fer kot lotel L'Escale yer swar, kot prezan ti osi Prezidan Ramkalawan e o zofisye gouvernman. My remarks this evening revolve around leveraging diplomacy to address emerging challenges. Pandan sware pour remersi e rekonnet travay bann diplomat ki pe reprezant diferan pei ouswa lenstitisyon, Minis responsab pour Zafer Etranzer, Sylvester Radegonde, ti met lanfaz lo lenportans diplomasi pour adres bann defi. In azoute ki menm si Sesel i enparsyel, Sesel i annan son lopinyon e son lentere pour defann. Plan Minister Zafer Etranzer se kontinyen devlop bann relasyon ki nou annan. I en partenarya, nou toultan sa de parti regarde koman nou kapab improve bann korperasyon ki nou annan. I annan ki kler la, ki swa dan ledikasyon, ki swa dan lasante. Me regarde si napa lezot keksoz ki nou kapab fer ansanm. Ozordi Sesel i enn dan bann pei, si pa premye Lafrik, mon krwar, ki nou akse avek nou paspor, akse dan bann pei i pli fasil. So nou pe kontinyen ankor devlope sa avek plizyer pei. Avek Lanmerik, par egzanp, nou annan en diskisyon pour Seselwa kapab antre Lanmerik san viza. Me byensir, Lanmerik osi bezwen fer sir, parey tou lezot pei, ki en dimoun ki rantre dan pei, i dir i en viziter, i aktyelman en viziter. Alafen son vizit, i retourn se li. Avek bokou pei nou annan deza, an sa ki konsern paspor diplomatik, paspor ofisyel. Sa i plizoumwen pli fasil. Kote paspor normal, sa nou annan en pe travay nou pe fer. En bann destinasyon parey Thailand, kot bokou Seselwa i ale. Nou'n fek ankor sa semenn, ankor nou an diskisyon avek zot pour nou kapab trouv en lagreman ki permet Sesel rantre Thailand san bezwen en viza. Lo son kote, dwayenn kor diplomatik, Anbasader Malt pour Sesel, Francesca Alexandra Azaiz, in fer remark lo bann lakonplisman ki Sesel in fer dan diferan sekter. Despite the disaster the country had to face recently, economy is growing, tourism blooms, as well as our civil society. The respect of human rights, the foreign policy inspired by mutual respect and neutrality towards all our friend nation is a sign of political maturity and moral values. Political stability and a fair dialogue with the opposition is also a determinant factor to attract investors and promote the Seychelles as a safe destination. All the countries in the world have to face difficult challenges, and the small island in the Indian Ocean and even more fragile. But we know how resilient the Seychelles are. Anbasader Azaiz in remersye bann travayer Minister Zafer Etranzer ek Tourizm pour zot sipor ki'n ede fasilit lenplimantasyon zot bann proze e ankouraz korperasyon pour byennet Seselwa e sa bon lyen lanmitye avek lezot pei. Pandan sa sware, sa bann manm kor diplomatik e lezot envite ti swet labyenveni bann nouvo diplomat e osi onor sa ki'n mor. Zapon avek Sesel in ozordi selebre 64yenm laniverser 126yenm Lanperer Zaponnen, Hironomiya Naruhito. Sa ti pandan en resepsyon dan prezans Prezidan Ramkalawan, son madanm Linda Ramkalawan, anbasader Zapon pour Sesel, e osi bann minis e manm kor diplomatik parmi lezot envite. Se Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, e anbasader Zapon pour Sesel ki baze Kenya, Okaniwa Ken, ki ti fer en tos pour swet bonn sante Lanperer Zapon e pour selebre bon relasyon ant le de pei. Sa ti pwen for selebrasyon 64yenm laniverser 126yenm Lanperer Zaponnen, Hironomiya Naruhito, ki ti yer le 23 Fevriye. Sa ti dan prezans Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, son madanm Linda Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif, Speaker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne, bann minis, manm kor diplomatik, parmi lezot envite. Laniverser Lanperer Naruhito i en zour enportan pour popilasyon Zaponnen, vi ki i ganny rekonnet konman en senbol linite pep Zaponnen. Anbasader Okaniwa Ken in dir ki sa levennman i en refleksyon sa bon lanmitye ant le de pei. Mutual understanding of different cultures builds up trust. And for so many people joining us to celebrate the birthday of the emperor is a reflection of the interest in the Japanese culture, the Japanese imperial family. And such things are the basis of a friendship between any countries. Anbasader Okaniwa in osi koz lo bann diferan sekter ki Zapon pe asiste Sesel avek zot lekspertiz, tel ki lasante, sekirite maritim ek lekonomi ble. We have been promoting the health of the people through our assistance to hospitals. We have supported the maritime police in order to have safer seas. And I hope that there will be more collaboration in the future, perhaps involving more Japanese companies, because I think there is a lot of know-how and experience that Japan has accumulated as an island nation that could really benefit the Seychelles. One example is collecting the fish nets, discarded fish nets, and sending them for recycling, actually in Italy. Dan son diskour, Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, in remersye Zapon pour son sipor anver bann pti leta zil an devlopman, swivan son donasyon 10 milyon dolar Ameriken anver sa fon Loss and Damage pandan konferans lanvironnman COP28 lannen pase. Japan's pledge at COP28 in December last year to contribute 10 million US dollars to the Loss and Damage Fund exemplifies its unfailing commitment to supporting collective efforts to address and mitigate the challenges posed by climate change. In this context, we urge Japan to support Seychelles' advocacy for the Multidimensional Vulnerability Index, MVI, as it offers a comprehensive approach to assessing vulnerabilities beyond just economic factors. This support will not only benefit Seychelles, but also advance international cooperation in addressing complex challenges such as climate change and socio-economic disparities. Looking ahead, Seychelles is eager to engage with Japan at the Tokyo International Conference on African Development, TICAD, the next summit and Expo 2025. These two significant events hold promise to further our cooperation. Anbasader Okaniwa in osi anonse ki son manda e manda son chargé d'affaires, Anbasader Kato Eiji, ki baze isi, pe fini byento. This year will be a milestone in the relations between our two countries, as the Japanese government will appoint the first ambassador extraordinary and plenipotentiary to be assigned in Seychelles. Although I personally feel sad about no longer being able to be responsible for this beautiful country, it is undoubtedly a pivotal moment in our bilateral relations. Performans bann letablisman touristik e lakantite dimoun ki reste dan sa bann letablisman i ase eleve. Sa lenformasyon in sorti pandan vizit ki Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Minis Radegonde, avek son lekip in fer Anse Royale. Zot in vizit 10 letablisman touristik. Jardin du Roi, en restoran ki byen koni konman en latraksyon touristik, i parmi bann letablisman touristik ki Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Msye Sylvestre Radegonde, Sekreter Prensipal pour Tourizm, Madanm Sherine Francis, e lezot zofisye son minister in vizite. Laplipar touris i vin kot sa restoran, e Madanm Micheline Georges, ki ansarz sa landrwa, i dir sa louvraz i enn ki vreman kontan e in en plezir pour akeyir Minis Radegonde pour vizit son landrwa ki'n la pour bokou letan. For me, this place is a labor of love. I do it because I love it. I remember the first month that we came here in 1995, we opened, and I made 5,000 rupees, and I was telling everybody I was rich. I had done it. 5,000 rupees the first time. I had only one girl with me, and of course the gardeners. That was my first money. And kept on plodding and plodding. And this is where we are at now. It's been a journey because the amount of people that I have met the last 25 years is incredible. We have people who have visited us 20 times. They were here 2 days ago. Well, the minister, I think, he's been very devoted to the tourism industry. It was a pleasure to meet him, and we discussed about tourism, which is the same thing I'm saying, service, value for money. You know, you have to respect your visitors, whether they are difficult sometimes. The guest is always right. Minis Radegonde in osi vizit bann lezot pti letablisman touristik. An tou, ti annan 10 lo son progranm vizit, e sa in enkli La Ronce Villa, ki annan trwa lasanm. Sa letablisman i pour Sophia Esparon e son manman, Peggy Esparon. Zot dir zot biznes pe al byen e zot vreman fyer, vi ki zot in ganny en pri avek Booking.com. So that mean ki Booking.com i monitor nou, apre sa pour bann review ki dimoun i mete. So 9.7 lo 10, nou kapab dir nou vreman sharp. E nou proud of it too. Sa bann keksoz koumsa i donn letablisman lankourazman. So si ou'n ariv sa oter, ou fer sir pour maintain or go higher. I annan dimoun i vini, i dir ou, i dir son zanmi ki'n anvoy li. Konmsi nou reputable enough. Me konsern ki nou annan, se ki nou annan enn de dezavantaz. Parey nou'n vwar pour dir nou ganny en pe problenm avek zwazo. Apre kekfwa letan lapli tonm bokou, bokou delo i sorti parey twa anler, i desann anba, i tap kot nou, be ki tanzantan ou bezwen pe pressure deor partou pour fer prop. Me otherwise, Minis i satisfe, nou osi nou satisfe, me selman ti vreman eksite ler Minis i dir i pe vin kot nou ozordi, so i vreman enpresyon. Propriyeter sa bann letablisman i dir ki bann kliyan i vreman satisfe avek sa ki zot ofer. Enn bann kliyan satisfe i Armand Rose ki pe reste kot Coco Grove Chalet. At first, I was not planning to come again. We are trying to visit one place, but, you know, I got so a lot of impressions and the positive ones that then I would like to bring all my family, not come only with wife. Would like to come back with my son to show him all these things we have here and all this positive experience. Sekreter Prensipal pour Tourizm, Madanm Sherine Francis, i dir ki zot in vwar ki bann propriyeter i vreman angaze avek bann kliyan e napa bokou konsern. Bann Seselwa, sirtou ki'n deside pour partisip dan lendistri, zot pe pran li serye e zot pe pran zot bann kliyan ki vin reste kot zot, zot pe pran sa leksperyans serye, zot pe donn sa servis. Laplipar bann ki nou'n zwenn pa'n vreman annan gran konsern, zot pe operate byen, they are happy. Kekfwa bann konsern ki'n monte, i annan pour fer avek tapaz en pti pe, akoz i annan zot ki dan lakominote, bann tapaz kekfwa anler ki sorti Anse Royale, ki mont dan montanny, ler i annan levennman kot landrwa spesifik. Enn ou de konversasyon ki zot in fer on the environmental tax, me selman laplipar bann ki nou'n vizite, zot pe perform byen, zot pe ganny zot kliyan, they are happy. Mon aplodi tou sa bann Seselwa ki nou'n enterakte avek e pour war zot pasyon pour sa lendistri, koumsa nou ti a kontan war pour tou nou bann vizit ki nou fer. Departman Tourizm pou kontinyen fer sa bann vizit pandan sa lannen. Bann servis lasante an kolaborasyon avek Klib Rotary in organiz en aktivite pour promouvwar e ranforsi benefis byennet lasante mantal e osi pour selebre lazournen Rotary ki ti yer le 23 Fevriye. Sa aktivite ti fer depi 9 er bomaten ziska 2 er apremidi kot Camion Hall anvil. Sa ti osi loportinite pour manm piblik konn plis ki diferan lorganizasyon pe ofer an term servis lasante mantal. Divizyon pour Labi Sibstans, Prevansyon, Tretman ek Reabilitasyon, Olenpik Spesyal, Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, e serten lorganizasyon ki'n partisip dan sa port ouver pour montre ki servis zot pe ofer an sa ki konsern lasante mantal. Se bann servis lasante mantal ki'n organiz sa aktivite an kolaborasyon avek Klib Rotary. Sa aktivite pe osi fer anmenmtan dan lezot pei ki form par distrik 9220, setadir Djibouti, Komor, Madagaskar, Moris, Mayotte ek La Réunion, konman parti aktivite pour selebre lazournen Rotary le 23 Fevriye. Prezidan Klib Rotary Victoria, Marie-Pierre Lloyd, i dir sa ti en loportinite pour sansibiliz piblik ki lasante mantal i zot lasante e zot byennet. E pour zot kapab konn plis ki diferan lorganizasyon pe ofer an term servis lasante mantal. Sa evennman i en inisyativ ki'n ganny pran par Rotary Club of International Rotary, e in demann tou klib pour donn priyorite lasante mantal. Se akoz realize dan lemonn antye, lasante mantal i enn ki bokou defi, ogmantasyon lakantite dimoun ki ganny depresyon, anxiety, etcetera. Me osi realize pour dir i annan dimoun pa tro koz lo la akoz i annan en stigma. Ler ou dir lasante mantal, konmsi dan nou langaz pour nou, nou pe dir en fou, en fol. E osi napa ase servis pour bann dimoun ki bezwen sa servis. Alors, nou ganny demande pour raise sa awareness, fer fason pour tir sa stigma, apre pour nou kapab gete ki mannyer nou kapab ogmant servis. Pa nou, me an kolaborasyon avek, isi, nou pe fer avek Minister Lasante ek lezot sekter. E zisteman, an term servis, Divizyon pour Labi Sibstans, Prevansyon, Tretman ek Reabilitasyon i enn bann lorganizasyon ki dan son stall i met plizyer lafis ek leaflet pour enform piblik lo servis ki ofer. Isi nou ede pour sa bout laspe mantal kot i konsern adiksyon, whether it be lalkol oubyen drog. Nou fer bann lasistans servis ki nou annan, e nou fer group family session, nou fer group session ki nou al North East Point kot en rehab, kot nou kapab ed zot reintegrate zot lekor in social settings. Apre nou fer bann zafer parey counselling, therapeutic interventions ki pou ed zot avek sa bout laspe mantal ki annan dan adiksyon. So, i annan en ta dimoun parler ki zot pa ekspekte zot pou ganny bann diagnosis parey substance use disorder, i enn ki nou gannyen pli souvan, e i arive akoz sibstans. So, nou ed zot cope, reintegrate zot lekor, practice zot bann skills pour zot kapab retourn parey en dimoun ki pe fonksyonn ase normal, san servi sibstans. Parey en dimoun ler i anvi vwar en sikolog, eski sa servis i disponib toudswit la, konmsi si en dimoun i vini, dir, mon le eklersi serten keksoz dan mon latet? Yes, i annan souvandfwa, i annan nou bann kliyan ki vini, zis zot drop in. Selman nou ofer zot bann servis as soon as zot deside pour vin anba kot nou. So, zot bezwen fer sa premye lepa pour vin anba kot nou avan. Apre nou ed zot kot zot bezwen. Se dimoun pour fer sa travay la? Yes, nou annan apepre senk counselor for the time being. Nou annan zis en provisional psychologist, which is me, e nou sipoze pe ganny en nouvo sikolog osi. So, nou ava esper sa bout arive osi. E pour le moman, zot war en kantite dimoun osi ki pe vini kot zot avek bann problenm mantal, bann pti problenm, pour zot konmsi zis vwar en sikolog pour koz avek? Yes, nou ganny en kantite kliyan ki zot pa pe kapab cope avek sa labi sibstans, avek sa bout mantal. So, zot vin kot nou, zot demann servis pour ganny ed, kote zot kapab avoid bann triggers, tantasyon, bann keksoz koumsa. So, nou ed zot osi ek sa bout. Nou bann therapeutic sessions, nou fer sir ki nou pe ed zot avek keksoz spesifik ki zot bezwen. Ler sa aktivite ti lanse bomaten, ti napa bokou manm piblik o komansman ki ti'n arive pour vizit bann stall. Me de ki nou'n koz avek, John Mote ek Jean-Yves Belstrong, ti byen akeyir linisyativ par deryer sa aktivite. I annan diferan kalite problenm, i pa zis problenm sosyal, i annan diferan kalite problenm, i pa zis problenm drog. I kapab annan dimoun i annan en pti problenm kot lakour, ouswa dan travay. So, napa dimoun pour koz avek. So, la, sa i the right landrwa, so ki i available, ki dimoun pa konnen i egziste, kot APDAR, kot zanfan, kot NCC, partou. Dimoun zot pe donn en pti servis. So, dimoun ki bezwen en pti servis, vin devan, zot a vwar bann dimoun pour zot, pa zot problenm, kekfwa i kapab amelyore. Tetou, ki mannyer ou atas lenportans lasante mantal? I en keksoz enportan, akoz premye keksoz, ler ou leve tou le maten, se sa ki premye keksoz ki ou bezwen imazinen, se lasante mantal. Akoz se sa ki pou prepar ou pour lazournen antye. E mon krwar i en bon keksoz pour met awareness partou. Sa i en konmansman, maybe, e mon ti a kontan fer plis ankor, akoz i annan en ta dimoun pa konnen. E manke bann expert ki vin an detay lo la, lo TV. E sa i en bon keksoz pour vin kot piblik, dir ki mannyer lasante mantal i ete, savedir, e partaz bon lenformasyon pour tou dimoun, popilasyon. Okour sa aktivite, lakoral bann garson sorti dan lekol primer Plaisance ti perform plizyer sanson pour sansibiliz dimoun lo sa size lasante mantal. Lavil Victoria e lavil Grodzisk Mazowiecki an Polonn in etabli lyen korperasyon, sa atraver en lakor ki responsab de lavil in sinyen. Se mer par enterim lavil Victoria, Lydia Charlie, ki ti siny sa lakor pli boner sa semenn kot Minister Zafer Etranzer. I ti fer sa atraver sistenm virtyel, anmenmtan ki Grzegorz Benedyczynski ti fer parey dan son lavil an Polonn. Le de lavil pou travay ansanm pour ranforsi lyen kiltirel, sosyal e ekonomik atraver lesanz leksperyans, aktivite e proze ki pou benefisye le de kote. Madanm Charlie dir ki deza zot in idantifye bann domenn kot zot kapab kolabore, sa i dan domenn kiltir, lasyans ek teknolozi, sports, tourizm, lanvironnman, devlopman dan lavil, lasante ek ledikasyon, e osi promouvwar lavil kanmarad. Sa kolaborasyon ant lavil Victoria e lavil Grodzisk Mazowiecki i en lot letap dan relasyon ant Sesel avek Lapolonn, ki ti etabli relasyon diplomatik le 2 Fevriye 1979. Termin bilten pour ozordi swar. Dan en pti moman, parey labitid, pour en bilten sports. Mersi pour swiv.